Halo guys. Gimana ceglok ta Mas? Guys, karena anginnya kenceng banget, jadi pohon mangga ini milik tetangga aku ambruk guys, alias bokak. Wih, dapet satu. Tadi Kevin udah dapet dua. Bapak dapat lagi satu guys. Sini guys. Sini guys. Ayo guys, kita kumpulin guys. Kevin? Itu sih bapak mau ke sawah. Mas Kevin mau ikut. Nah, tiba-tiba guys kok ada kucing mati guys. Ini mati loh guys. Ini panas banget. Kenapa ya? Kok berdarah ya hidungnya? Apa jangan kejatuhan pohon mangga? Ini kucing liar guys kayaknya, atau enggak kucing siapa ya, nggak tahu karena kita nggak punya kucing. Ini musim angin, jadi ada pohon mangga. Kita lihat jambunya ada yang matang lagi kah? Ikut kemana Pak? Mau ke mana Pak? Ikut dong Pak. Mau ke mana Pak Kevin? Mau cari apa? Mangga. Mangga. Oh, oke deh. Wih, menemukan lagi. Wah. Ini tua guys, tua ada pada jatuh. Karena ini lihat nih retak-retak. Karena saking anginnya yang besar guys. Mana? Itu Pak. Itu. Berapa ini? Dua. Hitung. Hitung. Berapa? Satu. Dua. Tiga. Sore. Udah. Hah? Lagi. Anginnya datang nih, kayak gini anginnya guys. Ayo bawa pulang yuk mangganya yuk. Mama bawa? Iya. Mana? Tak bantuin. Ini. Gini nih bisa gini bawanya. Ya. Itu tak punya. Nih. Atau jadi ya. Kamu bawa satu. Wah, ini udah kerowok guys. Ini buang aja guys. Udah matang dimakan codot guys. Ayo deh. Bapak cari rumput lah. Siapa? Cari rumput buat makan apa? Empek. Buat makan empek. Guys, aku cek ya. Jatuh guys. Iya. Untung. Gini, kundur ku anu. Mana tadi? Lara tak goleki. Neng di Mang? Neng kali, Mas. Jatuh ke kali, guys. Wah, itu dia. Baru jatuh. Bahaya, guys. Kita pulang aja karena angin. Bahaya nanti kalau mangganya jatuh kena kepala. Terus, wih loh.
nek sing bagus nggak pecah ini disimpan biar mateng guys. Mami. Dapat 3 guys. Yang utuh kita diemin biar. Ayo cepet lari sini karena angin. Hati-hati. Hati-hati kalau angin kejatuhan mangganya guys. Kita pulang aja guys. Ya sebesar gini kalau kejatuhan ke kepala ya lumayan guys. Ye dapat lumayan. Nanti kita ini ya, kucingnya kita cari orang yang punya kucing biar dibawa pulang tuh. Oke guys, kita dapat berapa Mas Kevin? Banyak. Dapat banyak. Iya. Wah, dapat 5. Di rumah ada 2 ya. Iya. Mas Kevin lagi sakit toh? Tak. Enggak. Lagi pilek ya? Enggak. Enggak ya? Oke teman-teman, sekian dulu ya. Jangan lupa apa Mas Kevin? Lupa. Jangan lupa Tak. subscribe.